Masih jujur kamu dos rohamu anggone bertubion nasa di batado jadi dokoruk asa master di roham nah jadi ini nang dilek buat ada ibotokku satai ma bunga nyon kamu aca jari kamu nah hurang lebih bos rohanami nah masih ajajaran nyon parmen namon bunga nyon suaksoni nang di
helak kuat nasi lelengon idoko tulang sonari unang bedok tulang amung hina mate unang amang sutung gak bisa mangawangan non amung gitu ate jadi lima dokonok tuho hidup harus kuat dan semangat dan bekerja keras itu hidup ya pos rohaku nabui ulah muna sudah muna tuaka tikinengro dison dulu kami ulos nah hafal ulos nagajang saya dia matutu manupak amat teribata marhiti uloson gajang umur muna budak pinok permuna tuaka tikinengro ate jadi masuk kataku ope wasama juga bang asa pasikok mah lihat mah pas-pas tubuh kita jadi makelah ayo kok nak si majuam soalnya nang baru kurang di sana teh sehingga markanang yang matare bata di haroronami bapak juam bintang juam sudah kapamili nang son termasuk si majuam naturasmu son mangido tangian ke matare bata asal keluarga bahagia keluarga baik keluarga si ruang di tengah-tengah terlebih dia depan di bata dorong namina bintang narumiris kebun nasumorok anak petong di harmoniris buru toktoro emis lebat tua perlingkuan si borok amat tadi bata sudah tua orang tamu kita sadun nari baro matudu saat ni solo saat matu bote ani bahasa tani soal ulos selaun tu helak kunang di tol buru saya panang mata saya saat baru rasa kamu saat tukang kalian musim nami baik obat tu sih Borhat madaina tuala lakoina tu sikoru Borhat madaina tuala lakoina tu sikoru jadi isonlah madar marhubas dang madar tu par memiamang teh pakai mau muladong ulang di ulang marga siahan kosro aku na boy jadomon tu akatikinan ro ima songon siak kami mau datang mah dinasada itu Sopo siraoni Bos parohan Idang borbi Doang kugawe sama Tuhan Bos parohan Idang borbi Doang kugawe sama Tuhan
Raja Nami. Gak ada rasa raja.